Plơi mă ñu, mă ñu lah. Kâo ƀuh ƀô̆ ñu. Rơngot dih. Mă ñu, mă ñu, mă hing mơ̆n dŏ plơi anai. Ngă biă ha glông biă anai. Mă ñu mă ah. Mă ñu pơm lah. Yang lĕ nao biă ƀă. Mă lĕ nao ngă hăng tơngah mă lĕ. Lĕ, tơ niam biă biă gơ̆ hiăp anai. Mă phim dơ̆ng. Lĕ anŭn dơ̆ng. Dơ̆ng lĕ, dơ̆ng lĕ. Thôi ngă. Hăm lĕ, kơ gơ̆ ƀuh pô gơ̆ tơ anai phara dơ̆ng. Anŭn anai. Anai, anai điện thoại đĕč ngă rai, anŭn anai. Ƀă lĕ ngă hăng rơngot. Ƀai, anai, bắt đầu anai, anai, anai hăng glông biă. Anai, đŏng TikTok ñu YouTube anai, anai, mă dơi rah ôh. Adoh kơ yit ai, anai ngot anai. Anai jơ̆ ƀai tao hă? Lăp đưm lăng kơ yŭn sai ta pô jam đĕč. Ô ñăm ta sa pô la. Ô yan ta sa pô la. Rơngot đe kơ yŭn lăng đe. Kơ yŭn ta mơ̆n liao, kơ yâo, kơ yâo ta đưm. Ơ, rô kơ thŭn ta anai lah. Ơ, čư̆ pha bra yơh ta. Ơ, ya pha nao yơh ta lah. Ơ, plao pha dŏ nong pha ngui. Anai, ih adoh brơi ană mă ñu anai, anai, kơ yŭt đưm dih ñu lĕ anai. Hlak ñu thâo ƀuh anai rai gơ̆p ñu hlâo dih. Dŏ pơ Việt Nam hlâo dih. Dua menit lah, tak boleh, nah. Ôkê, bơni lu. Dua anih rai tơ anai dih yơh, adoh tơ kơ.